Shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Lani lang mi bai, Karai Kasang a mungga hte ban masum nna, hkawhkam jaw ya ai, hpung komiti sara sara ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai re. Lani anhte chyawm n-gun la na gaw, The Life of David, David a asak hkrung lam hta na anhte kasi la hpang hpe, garan ajan na hku re. David nga jang anhte yawng chye sai, anhte Sunday school ma hta sharin ai shaloi, Dawi nga jang, Goliat hpe sat ladaw. Dai nan anhte na hero nna anhte kamla ai. Lani anhte asak hkrung lam hta, anhte a hero gaw anhte wa rai na. Dai nan ma ni nan du na gaw, Superman rai na, Power Ranger rai na, hero, dai kaw na hkap la na rai na. Dai nan lani anhte a mungga hta, anhte kaw na hero, anhte a kadai, anhte a hero ngu hpe, dai ni kasi la ai kadai ngu hpe, kamla hpe, Chyum laika kaw galaw mu ai, Chyum laika kaw ni hte nang. 1 Samuela laika, daw kaba 16, daw kaji 13. Samuela mung shi a namman tau la nna, kahpu ni a hpawng ka-ang e shi hpe namman jara jaya wu ai. Dai shani kaw nna Yehowa a Wenyi Dawi a ntsa e lu nga ai. Our Father God in heaven, we thank you for today, and we thank you for the fellowship here. Lord, we are worshiping to you and we praise you. As we going to consider the word of God, Lord, you give us understanding mind so that we may able to apply in our life. And we give time for the sermon in the name of Jesus. Amen. Dawi a lam, anhte, Dawi gaw Betlehem mare na masha re ai, shi wa gaw Yeshe re ai, Yeshe re ai. Shi hta kahpu sanit nga ai, shi gaw kaji htum re ai. Shi hta num sanit lu ai. Shi hta kasha, lausha kru, numsha langai lu ai. Dai shi shangai ai gaw BC 2040 hta shi shangai ai. Shi a aru rat, shi a ru sai gaw, Abraham hpe na yu hkrat ai wa re. Dai Mahte a laika hta mung anhte Dawi a generation, Dawi a aru rat hte, Karai Madu Yesu Hkristu a wa matut ai hpe mu da ai. Dawi hpe law malawng anhte chye ai gaw, Dawi gaw sagu rem ai wa re ai. Dai shi gaw Israela ni a hkawhkam re ai. Shi gaw magrau brang ai wa re ai, dai ni anhte law malawng chye na nga ai. Nambat langai anhte yu ga, shi a asak hkrung lam hta Karai Kasang lata hpe mu da ai. The first point, God had chosen David to be a future king of Israel. Karai Kasang gaw Dawi hpe lata ai, shanhte Israela ni a matu hkawhkam ai wa na matu lata ai hpe mu da ai. Karai Kasang gaw lata ai hta, pra gaw lata ai hta, Samuela hpe tsun ai, ya nang Betlehem mare de sa u, dai mare gaw Yese nga ai, nga ai. Dai shi kasha ni nga ai, dai gaw lata la nna shaman ya u. Yese gaw Karai Kasang matsun ai hte maren Betlehem mare de sa ai. Shi dai mare kaw du ai, a up lau hta, lani ngai du sa gaw, shaprai shapra ai ndai hkungga jaw na matu ngai du wa nngai. Dai yawng sa wa marit. Dai Yese a hta shaprai shapra ai hkungga hpe galaw, shaman chyeju jaw ai lam hpe galaw na, dai shaloi, hkungga jaw ai woi hta, Yese a shi kasha ni rai, magang manau i, Yese a kasha matsat nga, dai gaw magang manau mana, dai gaw na, shaman hkam na matu gaw, dai ni na shawng gaw rai sai, ma hkam hpe madun ai i. Dai Samuel a gaw tsun ai ga nga, ndai wa hpe Karai Kasang n lata ai. Manowa bai shangai yu ai. Ndai rai mung, Karai Kasang n lata ai. Langai hku langai hku na, shi kasha ni sanit du hkra, shalai nna madun ai. Samuela a kaw tsun na nga yang, Karai Kasang gaw shi a hkraw ai atsam, tsawm ai atsam hpe yu ai, anhte a myit masin hpe yu ai, ngu na shi tsun ai. Yese hpe matut nna san ai, na kasha ni naw nga i, kaga n nga sai i? San ai jaw, Yese htai wa gaw da, nye kasha kaji htum naw nga ai, gumdin rai ai naw nga ai, shi gaw sagu rem taw nga ai, tsun ai hte, rai sa, Dawi hpe shaga wa u, tsun ai hte maren, Dawi hpe shaga shangun dat ai, Dawi du wa ai. Chyum laika hta tsun da gaw, Dawi gaw shi a tara hkyeng ai, kraw nsam tsawm ai. Samuela gaw, Dawi hpe shaman ya ai. Dai shaman ya na man ja ai shani kaw na, Karai Kasang a Wenyi gaw shi ntsa e bung nga ai. Karai Kasang Dawi hpe lata gaw, Dawi tsawm na n re ai, Dawi tsang na n re ai, shi a myit masin san seng ai majaw, lata la hpe hkrum da ai. Gara hte wa lata da nga ai Shawlu gaw first king of Israel. Shawlu a gun lam hta n kaja lam law wa shaloi, shi hpe Dawi hpe bai lata hpe hkrum da ai. Dai shi hpe shaman ai shani na, Karai Kasang a Wenyi gaw Shawlu kaw n re ai sha, Dawi kaw nga nga ai. Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng gaw rai ta, Karai Kasang lata la ai ni re ai hte, anhte chye ra nga ai. Madu Yesu Hkristu anhte a matu si hkam nna, anhte hpe lata la sai. Efesu laika, Galatian laika hta na wa tsun na da. Pawlu tsun ai gaw, "We are chosen by God before the foundation of the world." Ndai mungkan n nga shi hten kaw na, dai ni anhte hpe lata la sai ni hpe, lata hpe hkrum da ai. Dai ni na ndai gaw, Dawi tsun ai, lata la ai, hkrum ai ni hpe hkrum da ai. Dai ni nang hpe kamsham ai ni. Dai ni mung ra da nga, anhte a myit masin san seng ra hpe hkrum da ai. Dai ni sak hkrung lam hta anhte san seng ai hku na anhte sak hkrung ra ai. Dai rai yang gaw, Karai Kasang lata ai wa rai na, dai ni Dawi hpe Karai Kasang lata ai gaw, shi a yu ai hte, myit masin gaw yu ai, nga